Jesiennie, kochani, cudownie, przepięknie, listki opadają z góry, wirują, tańczą na tle słoneczka, które gdzieś się tam przebija. Jest tak słodziutko, jest tak kolorowo, tak złotawo się robi. I co wam powiem, no, nie załamujcie się tym, że idzie jesień, że idzie coś szarego, smutnego. Ja kiedyś też tak odbierałam, szaro, smutno, buro i tak dalej. Kochani, jeszcze do szarości, do burości jest trochę czasu. Jeszcze można się nacieszyć tymi barwami. Jeszcze można sobie pospacerować. Jeszcze można się podelektować. Jeszcze słoneczko do nas zagląda, macha, prześwituje tam między gałązkami. O, proszę. I warto się po prostu cieszyć, kochani, warto. Nie warto rezygnować z radości, ze szczęścia, tylko dlatego, że nam się pogoda zmienia. Tylko dlatego, że ktoś niefajny nas otacza z boku, że ktoś jest obok nas, jakiś tam niesympatyczny. Kochani, miejmy tych niesympatycznych, tych takich dołujących ludzi. Omijajmy te szarości, szukajmy sobie w plenerze kolorów. Szukajmy. A znajdziemy przecudne teraz barwy jesieni. Liście będą przebierały różne kolory, różne kształty. Wszystko jest takie cudowne. A najcudowniejsze w tym wszystkim jest to, że my jesteśmy tacy cudowni. Kochani, jeżeli my jesteśmy tacy cudowni, to cała reszta jest cudowna. Cokolwiek jest poza nami, cokolwiek się wydarza, cokolwiek się dzieje, czy będzie deszcz, czy wichura, można wtedy sobie zaparzyć swoją ulubioną herbatkę, kawkę, usiąść sobie przy kominku, usiąść sobie przy muzyce, którą kochamy, i możemy się delektować. Możemy zaprosić sobie osobę, którą lubimy, albo wyjść do miejsca, które lubimy, albo puścić sobie ulubiony film, albo sobie zrobić kąpiel w płatkach jakichś zapachowych czy olejków eterycznych. Kochani, cuda można na kiju. Ja wam to mówię, cuda, cudeńka, więc zachęcam, kocham was bardzo i delektujcie się. Nie poddajcie się jesieni, nie poddajcie się chandrom, jakimś tam depresjom. Proszę was, cieszcie się życiem, radujcie. No a ja was tak kocham, kocham, kocham. Bardzo, bardzo kocham. No i całuję. Całego serduszka.